Naibag nga malam tayo amin ayayaten nga kakapsat kada kayo nga da kadagiti pagtengan na sa dinuman nga ayanyo nga agbuy-buya ag dengdengeg iti daytoy nga broadcast ti Amazing Grace. Ibagami kada kayo nga agbuy-buya kayo ken agdengdengeg kayo ditoy Amazing Grace Ministries Studio ditoy Hawaii kakabsat. Ket mabalinda kami nga kakamyunikar tawagan babaan kadagiti telepono nga mabasa kadagiti screen ti pagbuybuyaan nyo nga internet kastapay iti dagita iPhone nyo kakabsat ken oray pay deta YouTube. Dispensaran nyo ta iti napalabas nga broadcast mi ket adda iti technical difficulty ket no kasya iti mapasamak kakabsat kitaan nyo laeng dagiti naibaga nga pagbuyaan nyo ta adada dagiti saan nga awan iti problema na nga pagbuyaan kasala iti YouTube. Ket no dita internet nga pagbuybuyaan nyo gaputi adu nga agbuybuya ken mangususar sometimes ket very slow diti internet. Ket isu nga isarak yo i-login nyo lang dagiti pagbuybuyaan nyo iti amazinggraceministries.com. Ket masarakan da kami makita yo amin ni Jay kakabsat dagiti pakabalinan nyo nga pang sarakan iti programa ti Amazing Grace Ministries Hawaii. Iti daytoy ngarud nga malam kakabsat at manen dagiti kakabsat tiyo tapno ni di kasta iti danon mi dagiti sasao ti Apo damdamag nga makaparagsak tangamin iti lubong nga pagbibiyagan tayon kadigitoy ket puro dandanagan dagiti mabuybuya tayo ken mangmagan tayo. Ngem adda pay laeng namnama kakabsat. Hanyo nga pukpukawon ti namnama isu dayta iti pakisarita ak kada kayo iti daytoy nga malam. Ngem sakbay na nga mapantayo iti sao ti Apo nasayat launay nga agkararag tayo. Makipagkararag kayo kanya ket idaton tayo daytoy nga aramid tayo. Naglorya na Dios sa mami nga nasantuan isu nga gubwayan ti amin na kinaimbag. Iruknoy mi ti puso mi ken kawapo iti daytoy nga malam. Dawaten mi met wapo Dios iti pamakawan mo kadagiti amin nga nagkurangan mi nagbasulan mi ken ka. Ugasan na kami Apo iti napatagadaran ni Apo Jesus ken oray pay kadagiti napapateg nga sasaom. Tapnon maikari kami ken ka wapo ket makay-ayo dagiti amin nga aramid mi ken ka. Bendisyonam dagitoy nga agdengdengeg, dagitoy nga agbuybuya wapo iti Facebook, internet ken YouTube. Dawatek kani nga bendisyonam ida wapo. Sa dinuman tayan da dagitoy nga kakabsat. Tapan nakabalin mo Apo Dios agwayaway kani ket danunen na ida ket sagidem ida wapo ti sagida na Diosan. Ket wapo sika ti mangikanawa sika wapo Dios ti mangilisi kada kami kadagiti anyaman wapo nga pagsibaan ti bagi ken kararua. Kang ronan na ti agwarwaras itattaw wapo anakabubuteng nga pandemic. Ilisi na kami ket protektaran na kami. Agyaman kami Apo ti kapadasan. Daysuda digitoy wapo Dios ti pakakitaan ti pudpudno nga agserserbi ken pudpudno nga namati ken agay-ayat ken ka. Bendisyonam wapo daytoy nga aramid mi ket sika wapo ti mangpulot toy nanumo nga adipen mo. Itinagan ni Apo Jesus sidawat ko digitoy. Amen and amen.
Agyaman kami met kadagiti adu nga sagsagot yu kakabsat nga dumandanon ditoy PO Box tayo ken oray pay dito studio. Agyaman tayo agyaman kami kadagiti kakabsat nga isu nga mangidanon kadagiti tulong da ken kastapay iti offering tithes may paay iti trabaho ti Apo. Kastamet nga pakumustaan mi dagiti kakabsat nga agbuybuya dita Tarlac, dita Bilad, Kamiling Tarlac. Agyaman kami iti panagbuybuyayo kakabsat. Ken kastamet dita Pangasinan. Agyaman kami iti panakamumi nga da kayo nga agbuybuya ken makimaymaysa kada kami iti panagdaydayaw manipod iti daytoy nga studio ti Amazing Grace Ministries Hawaii. Ken kastamet dita Cagayan. Agyaman kami iti kasapayo nga agriing. Ket kablaawang kayo tinapataganagan ni Apuming Jesucristo ta parbangon dita ita Cagayan. Ket agyaman kami ti panakaamumi ken damag mi nga agbuybuya kayo nga masapa kastamet dita Ilocos Norte. Agyaman kami iti buybuyayo ken panakipartisiparyo kakabsat iti programa ti Amazing Grace. May the Lord bless you. And also agyaman kami kadagiti adda dita Middle East. Agyaman kami iti panagbuybuyayo ken panagdengdengegyo iti programa ti Amazing Grace. Sa dinuman ti ayan yo oray pay dita Singapore. Agyaman kami iti buybuyayo ti panakipartisiparyo iti programa. Ket agyaman kami kadagiti karkararagyo tayo sudayta iti kasapulan tayo agkikinararag ti tumunggal maysa kakabsat tiyempuman iti kapadasan, tiyempuman iti rigat, tiyempuman iti ragsak, hantay lang agkararag no adda iti rigat. Nyem uray pay iti makunkunang ragragsak wano tinga iti talnad iti panagbiag nga awan iti bagbagyo agkararag tayo kakabsat ta. Dayta tibilin ti Apo kada tayo through Apostle Paul nga pray without ceasing. Agkararag kayo nga di agresat. Nga dayta tilaglagi pun tayo. Nga ti daytoy nga malam kakabsat. Ready kayon ta ready at mutten ditoy. Ket ti paginadalan tayo iti daytoy nga malam ke iso daytoy saong hope namnama. Iti tenga iti bagbagyo turmoil na dumaduma nga kapadasan iti panagbiag akas iti pandemic COVID-19. Aduda dagiti maawanan iti namnama. Aduda dagiti tattao nga agkumirintado nga dumdumngeg gapu ta maawanan dan tinamnama kakabsat. Nyamiti daytoy nga malam sapay kumata ti sao ti Apo adda kuma iti lugar na kadagiti puso panpanunot tayo kakabsat. Ta dumngeg tayo kuma kadagiti sasaw iti Apo tabareng ti mensahe ti daytoy nga malam ket malag-anan kayo wenno makatakatan kuma dagiti anyaman nga dadagsen, anyaman nga parikot, anyaman nga mang-block up kadagiti panpanunot yo nga maawan iti namnama. Nyamiti daytoy nga malam ibaga kada kayo adda namnama. Padasen tayo man nga acrostiken dayti sao nga hope. Adda ti upat nga letra ditoy HOPE. Isu dagitoy upat nga napapateg nga number itoy kakabsat o letter kunakuma ket imutagtakan tayo ket ikan tayo ida iti kay papanan babaen kadagiti napapateg nga sasaw iti Apo as our supporting verse for this afternoon.
Umuna nga letter H. Anya ti kayat nga sawon daytoy kakabsat. Isu daytoy ti kaya na nga sawon ket health. Daytoy salunat tayo, health. Tapnon maaddan tayo tinamnama, masapul kakabsat nga adda iti napintas nasayaat nga salunat tayo. Tadigiti tattao nga maawanan iti namnama, isuda digiti saan nga nasalunat. Adda parte na nga hanga nasalunat. Nga dayta nga tao, uray no makita tayo nga dakol ti bagina, natayag, nabisked, yan ngem, amuyo kadi, nga numawanan ti panunot ti tao, adda iti sakit ti panunot, sakit iti nakamuno, puso ti tao, isu dayta ti pakaawanan iti namnama ti maysa nga tao. Isu gapuna nga masapul nga ti puso tayo ket nasalunat. Tapnon iti panagpangsyon ti dara ket dumanon kadagiti kababasitan nga paset iti bagi tayo. Tapnon nasalunat tayo ket no nasalunat dayta pusom kastamet nga sumalunat dayta panunot tayo or our brain. Ket nuhaan nga nasalunat dayta brain kabsat isu dadagitay kunada nga saan nga makalawlawlaw iti keleb wenno ababati kurdun na haan nga makapagpangsyon di panunot because haan nga nasalunat di panunot. Ngem iti daytoy nga malam kakabsat kayat kung mapantayo karigiti sasao iti Apo. Tangamin ket ti napisikalan nga salunat tayo ket napateg ken ni Apo Dios. Ni Apo Dios pinarswana tayo nga haan nga masaksakit. Pinarswana tayo nga nasalunat. Kakabsat, nasalunat tayo. Tano nasalunat tayo, daytoy iti panggap ni Apo Dios, no nasalunat tayo, addaan tayo iti nasaya at nga rikna, mabalinan tayo kakabsat iti agserbi ken kuana iti adu. Adu ti mabalin tayo nga aramiden apan nagserbi kini Apo Dios no nasalunat tayo. Isu nga ni Apo Dios kaya na nga nasalunat tayo. Apay nga tanga agsakit ti tao. Apay nga adda ti sakit. Kakabsat. Dayta sakit nga masarsarita awan ije plano ni Apo Dios nga agsakit ti tao. Saan nga kapagayatan ni Apo Dios nga agsakit ti tao nga pinarswana? Ngem no apay nga adda sakit kakabsat, isu dayta ti masapul nga amwen tayo no apay nga adda ti sakit. Tatay kunakon, ti plano ni Apo Dios iti physical nga bagi tayo would be healthy. No apay nga nasalunat dayto nga bagi, gaputa adu ti maaramidan tayo iti panagserbi kini Apo Dios no nasalunat di bagi tayo. Isu nga no apay nga agsakit iti tao, ket isu dayta ti basol, dayta ti bunga ti basol kakabsat. Dayta ti bunga ti basol. Isu nga agsakit tayo, wenno imay ti sakit. Iti sangalubungan, gapu iti basol. Dayta nga basol kakabsat, sin is a terminal illness that needs a remedy. Ti basol ket isu dayta iti sakit nga haan nga sakit nga ipapatay. Dayti sarsaritaan na nga ipapatay dito'y kakabsat nga gapu iti basol ket adda ti duwa nga kaya na nga sawon dayti patay nga gapu iti basol. Adda ti duwa nga kaya na nga sawon.
Isu dayjay ti ited ti basol ket physical death. Di na pisikalan nga ipapatay. Ti gapuna ijay ket isu iti basol. May kadwa, nga nuhaan tayo nga may sarakan, iti agas, data nga basol, nga ti tungpal na ket ipapatay, at dayjay may kadwang ipapatay, nga ibunga na dayto nga basol, ket isu dayjay makunkuna nga separation from God, panakaysina ken ni Apo Dios. Ti kaya nga sawon ti death ket separation. Isu nga daytoy sin nga sarsarita na ditoy kakabsat nga nangted iti terminal nga sakit iti tao, isu daytoy ti masapul nga amun tayo no ana ti agas na. Masapul nga amun tayo no anya ti yagas tayo. Takunana ije Romans chapter 6 verse 23. Daytoy ti kunana ni Apostol Pablo kadagiti taga Roma. Iti chapter 6 verse 23, kunana ti patay ti supapak ti basol. Iti English, for sin pays its death. Kanya, kunana nga ti supapak ti basol ket isu ni patay. The wages of sin is death. Physically, matay tayo. May kadwa kakabsat nga supapak dayti nagbasulan kay isu ti panakaysina ken ni Apo Dios. Kuno may sina tayo ken ni Apo Dios, kakabsat awan tinamnama tayo. Isu dayjay natayen dayta nga namnama no naysina tayo iti Apo. Ngem no kayat mo nga maagasan dayta nga terminal illness nga gapu iti basol, ituloy tayo nga basaan daytoy chapter 6 verse 23, tamasarakan tayo dayjay makungkuna nga cure, dayjay agas ti ipapatay gapu ijay basol. Kunana ditoy ngem biag nga agnanayon ti sagot ti Dios gapu iti panakikaykaysa tayo ken ni Kristo Jesus nga Apo tayo. Ti cure na dayjay kakabsat nga ipapatay ket isu daytoy kunana ditoy kakabsat nga biag nga agnanayon. Isu dayjay ti isagot ni Apo Dios kada tayo. No makimay-maysa tayo kani Apo tayo nga Hesus Kristo, kakabsat, maagasan tayo manipod ijay terminal illness. Nga isu daytoy death nga bunga iti basol. Matay tayo man. Ditoy nga daga ti rabaw. Rabaw ti daga kung nakuma. Matay tayo man physically. Ngem dayjay kararwa tayo kakabsat nga itugtugot dayjay nagbasol nga bagi tayo. Dayjay masukatan dayjay. Dayjay ti agasan ni Apo tayo ng Hesus Kristo. Dayjay ti isalakan ni Apo tayo ng Hesus Kristo. Babaen iti panakimay-maysa tayo ken kuana nga saritaan na ditoy Romans chapter 6 verse 23. Isu nga agdapay lang gayam namnama tayo. Hantayo nga mabubusan iti namnama. Ta agrigat tayo man diti rabaw ti daga. Ay ayaten nga kakabsat. Ngem no makimay-maysa tayo babaen iti pamati, panagtulnog, ken panangawat ken Apo tayo nga Hesus Kristo. Matay tayo man ditoy nga biag, ngem kabsat dayjay kararwa tayo nga
mairamraman, ijay panagbasol tayo, iso dayjay ti ikan ni Apo Isus ti biag nga agnanayon. Sapay kumatahang kayo nga mauawanan ti namnama. Ket inton no agsubli ni Apo tayo nga Jesucristo. Taaduda dagiti mangmagan mi, ngem awan iti pangprove ko ditoy Biblia. Ngem sigon kadagiti mangmagan kakabsat. Iso nga agsagsagana tayo. Tasidigen ti ay ti Apo tayo nga Jesucristo. At dadayjay agwarwaras tatta nga sarsaritaan da nga may panggep iti baksin nga pangkontra iti COVID-19. Kakabsat, daytoy nga agwarwaras wenno daytoy nga naimbentuda nga pangkontra ket agapu ijay China. Dayta. Ket adda iti makunkuna nga microchip na dijay nga baksin. Ket adda kud na dijay. Tikud na ket 666. Siya sinuman nga maitudukan dayta nga baksin, uno dayta nga bakuna, kakabsat. Isu daytoy dayjay sarsaritaan na ijay revelation nga mausar to dayta nga numero nga isunto daytoy timangted iti pas dagiti tattao uno credit card nga makunkuna nga mapanka kadagiti dadakkel nga mall nga naki union iti dayta nga grupo ket isu dayta iti makunkuna nga credit mon uno number mo nga makastrek kasala digitay mapangkayo kumadita other barangay or other town itata hanggang makapanijay na awan ti pas mo adda ti number mo ijay kakabsat kastadto ti mapasama ket isuga puna nga agkarkararag tayo tati asidegen ti yaay ni Apo tayo nga Jesucristo. Ta before nga mangyari daytoy, isu dayjay makunkuna nga pre-tribulation. Umay ni Apo tayo nga Jesucristo. Tapnon alaan na dagiti nakimay-maysa ken kuana. Nakimay-maysa tayo babaen kadagiti sasaw iti Apo. Isuga puna nga kada kayo nga agdengdengeg. Iti daytoy nga malem. Sumsumgarak kakabsat. San kayo nga mauawanan iti namnama? San mga nasalun at ti bagbagi tayo? We don't have a good and healthy health. Ngem inton umay ni Apo tayong Jesucristo kadag subli. Saritaan na dito'y 1 Corinthians chapter 15 verse 43. Padason tayo man nga kitaon daytoy nga paset kakabsat. Nga pang mangted itinamnama titumunggal maysa kada tayo. Chapter 15 verse 43. Ket kastoy iti mabasa. Irugik ije verse 42. Tapno ni di kastaket nalalawag iti panangi danon ko kada kayo. Kunana kastoy tumet inton mapagungar dagiti natay. Agrupsa ti bagi no maikali. Saanen nga agrupsa no mapagungar. Nalaad ken nakapsot no maikali. Napintas ken napigsa no mapagungar. Dayta ti kunana kakabsat. Anyaman ti klase ti nagbanagan ti bagi ken salunat mo. Gapu iti basol nga nakairamramanan tayo. Kayat tayo man ken saan
Kaya nairaman tayo iti dayta nga supapak ti basol. Ken bunga kakabsat, isu dayta panagsakit ti tao. Dayta ti bunga ti basol da Adan keni Eva. Ket mabalin nga limaad ti langam, limaad ti bagi. Anyaman, mabalin nga natinagan ti buok. Awanin, kalbol. Awanin, tingipan, kabsat. Agsarsarukod kan, uno hangkang makapag na nakatugaw ka iti wheelchair. Ngem inton agsubli dayjay pinatim nga isu niya po tayo nga Hesukristo. Dayjay natay jay cross. Dayjay naitanem ka nagungar. Into nagsubli kabsat. Kunana daytoy pasat tinasantuan nga sao ti Apo. Tapnon maawa hang kumanga maawan tinamnamam. Ngem mabiyag kumaday tanamnamam. Mapapigsa kuma tinamnamam iti Apo. Ket kunana ditoy ulitek nga basaan. Kastoy tumet inton mapagungar dagiti natay. Agrupsa ti bagi no maikali. Saanen nga agrupsa no mapagungar. Nalaad ken nakapsot no maikali. Napintas ken napigsa no mapagungar. Hanton nga kalbo. Santon nga tupol into no mapagungar. Santon nga agsarsarukod. Hanton nga naka-wheelchair into no mapagungar kabsat. Kunana napigsanton day nga bagay. Napintaston day nga bagay. Hallelujah. Oray dayaw niya po tayo nga Hesukristo. Amanubot kan mangisalakan tayo. Madan ka tinamnama. Hallelujah. May kadua. Ngayon kan tayo ti kay papanan dahil ti namnama nga pagsasaritan tayo wano hope. Kakabsat. Hanlaeng health. Ngem. Dahil letter O stand for obedience. Stand for obedience. Kaya nangasawon kakabsat ket isu dayjay kinatulnog. No adda ti kinatulnog, adda namnama. Madaydayaw iti Apo. No natulnog ti tao, adda namnama na. Praise the Lord. Apay nga kunak. Nga adaan tayo tinamnama no natulnog tayo. Kunana, ije 1 Samuel chapter 15 verse 22. Kunana, nga obedience is better than sacrifice. Obedience is better than sacrifice. Mawatan tay kumati kaya nangasawon daytoy. Kakabsat. Ngawan serserbina, nga agsakripisyo ka, nuhang kamot nga agtultulnog. Isu nga no agsakripisyo ka, masapul nga agtulnog ka. Tapnon itikas tadayjay, panagtulnog mo. Adda ti pagsayaatan na ken naimbag ti maipay na ken ka. Awan serserbina dayta nga obedience mo, no awan ti sakripisyo. Awan mo ti serserbina ti sakripisyo, no awan ti panagtulnog. So gapuna yayaten nga kakabsat. Obedience is very important to all of us this afternoon. Tangamin ti kinatulnog. Isu dayta ti natural response. Kadigidjay nga agay ayat ti Apo ken imbawat ti panakapakawan. No nasukir ka, ang pinapakawan ta basol mo. No nasukir ka, hanggang agay ayat ti Apo, hayang mungay ayatun ti Apo. Because obedience is the natural response for those who love God and have received His forgiveness. Agbalin tayo kung mga natulnog. Dahil pa nakaamu tayo, nga napakawanan, dagiti basbasol tayo, tani Apo Diyos tinang pakawan.
dayta nga nagbasulan tayo. Dati maysa nga balod, mamitlo nga death tip iti dayay sentensya na. Mamilo kakabsat nga tungpalbiag kunak kuma ti sentensya na. Mano ti taon na idi may balod 25. Tungpalbiag nga mamilo. Numatay kuma, agbiag manin, may balod manin kasi awarin hangarong rumwarat. Ngayon may isa nga pinag-birthday ti may isa nga presidente, ket nabunot da nagan na. Nga isuket mapardon. Ano yung sao nga pardon? Mapurgib. Dayjay nagbasulan na. Uray no kasano ti kinabantot na diya ta talaga nga awan ti makapakawan ken kuana nga judge. Ngem pinakawan, nabunot diya napakawan, nawaya-wayaan. Idi bagada king kuana nga napakawanan ti basol mo. Rumwarkan kunada. Han nga patpatyen kabsa. Tamami ilong nga tungpalbiag. Hanang nga patse. Uri pakita da digiti pamana na isuka napakawan ti basol nan nawaya-wayaan hanang nga patse. Kaya na tagyan ni Jet hanang nga patse nga silulukat ken kuana digiti rehas. Inaramidan ni Apo Diyos kada tayo babaeng kinaputay ng Iso Kristo. Iso dahi ti patsin tayo, kapsat. Nga winayawayaan na tayo pinakawan na dagiti basbasol tayo so nga patsin tayo di jay. Ket no patsin tayo nga pinakawan ni Apo Diyos, winayawayaan na tayo gapu ti basbasol tayo. Agtulnog tayo nga rod, natulnog tayo kuma. Amen. Tulnog tayo. Praise God. Because this is the natural response for those who love God and have received His forgiveness. The Christian should obey the government. Amen. If you are a Christian, you should follow and obey the government. Agbuybuya ak kakabsat ti damdamag ken digitay itatibi dita TFC. Damdamag iti Pilipinas. Apay nga ta nga nakasuksukir ti tao. Apay nga ta handa nga dumdumngeg. Adda kadi ti followers of our Lord Jesus Christ nga maysa kadagiti na ibalod na aresto kada kayo. Adda kadi miyembro dagiti agkungkuna nga Kristiyano ken naisalakan nga naaresto kada kayo. Dinggen nyo ti sao ti Apo kakabsat ket kastoy. Ti saritaan ni Apostol Pablo. Ito'y sinuratan na kadagiti taga Roma iti chapter 13 of Romans. Obedience. Tapnon no maadan tayo tinamnama ng matidugpay ti panagbiag tayo. Ken sumaysaya at pay digiti aldaw. Nga dumteng kada tayo masapol nga adda ti kinatulnog kada tayo. Ngem no awan ti kinatulnog dayto iti mapasamak kanya tayo. Listen carefully, brothers and sisters. Chapter 13 of Romans. Dayto iti kunana revised Ilocano version. Kunana ditoy. Rebeng ti amin at tattao ti agtulnog kadagiti agtuturay iti gobyerno gapu taawan ti turay asaan nga agtaod iti Dios. Ti Dios tinangisaad kadagiti agtuturay ngarud ti siya sinuman asumukir kadagiti agtuturay sukiren na met
ti intuyang ti Dios ket iyegna ti dusa iti mismo abagina. Daytoy kakabsat, siya sino ti mang-persecute ti bukod na nga bagi. Han na tayo nga persecuten, han na tayo nga dusaan ti turay, nuhan met lang nga gapukan niya tayo. Tano natulnog tayo kumakakabsat, awan ti arestuan dagiti agtuturay. Ibagak kada kayo, ngem no sukiren tayo dagiti mangiturturay kada tayo, ni Apo Diyos nga mismo ti sukiren tayo, taawan ti turay nga haan nga insaad ni Apo Diyos. Dayta ti kunana ditoy, isuga po na nga Christians should obey the government. Idi verse 4 kunana ditoy. Verse 4. Taisu ti adipen ti Dios nga agserbi iti pagsayaatam. Ngem agaramid ka iti dakes, agbuteng ka ken kuana tasaan as sinsinan ti pannakabalin na amang dusa. Isu ti adipen ti Dios amang ipatay iti pannusa ti Dios kadagiti agaramid iti dakes. Isuda kakabsat dagitoy nga agtuturay. Ti adipen ti Dios nga mangdusa kada tayo. Isuga po nang agsingsingpet ken nagtultulnog tayo kuma. Amen. Hallelujah. Kada kayo nga agbuybuya kanya kiti daytoy kakabsat. We are amazing grace. Sapay kumatawan ti madamag tayo nga amazing grace nga maaresto kakabsat. No di kedi ti madamag kumakada tayo natulnog tayo nga tattao and a good citizen. Amen. Hallelujah. Children should obey their parents also. Kumanga dagiti anak tayo ti papa anawa kakabsat. Ngem isuda kuma dagiti natulnog ngob ubing ngagtawd kadagiti pampamilya tayo tada tayo dagiti anak ti Dios. Hallelujah. Kunana iti Ephesians chapter 6 verse 1. Basahan tayo ti sinuratan ni Apostol Pablo kadagiti taga Epeso. Iti kapitulo 6 versikulo 1 nga kunana ditoy. Da kayo nga anak, agtulnog kayo kadagiti naganak kada kayo, tada ito'y ti maiparbeng nga aramiden nyo. Maiparbeng nga aramid iti panagtulnog kadagiti naganak, kakabsat. Hanggang nga dagiti ubing, no anak nakati tao, no anak na tayo ti nataengan. Amen. Hanga aganak ti ubing ti. No anak na tayo tinataengan nga babae, kakabsat, may parbeng nga raemen tayo dayjay, nangyanak kanya tayo. Taawan tayo di tirabaw ti dagay, baka kada kayo. No awan tinano mo nga naganak kanya tayo. Amen. Uri kasanok kinanumuda. Uri no di daw mabasa ti kasalabayang-bayang nga AEIOO. Ket sikaket nakagraduar ka iti kolehiyo o ni university. Hangka nga nakagraduar ijay, no awan ni nanang mo, ken ni tatang mo. Sungara imam, dayawam. Tangamin, no kaya mo tinasaya at titungpal mo, dahito iti kunana, verse 2. Dayawam daamam ken ni inam. Kunati umuna abilin, anapakuyugan iti kari. Tapno aglakam ka iti amin nga imbag, ket atidog ti biag mo dito'y daga. Hallelujah. No kaya mo tatidog ti panagbiag na dito'y rabaw ti daga, dahil panagtulnog mo kada nagaganakken ka, panagraem mo kada kwada. Honor. Masapol nga itid mo ti panagraem kadagiti naganakken ka.
tapno na imbag ti kasasaan mo di ti rabaw ti daga. Lunod ti kumamkamat king ka, no han mo nga dayawan da amam kini inam. Kinadagsang gasat, iti masangwanam, ibagak kada kayo. Nga dagiti anak nga inrurumenda dagiti naganak kadakwada. Dahil kanta nga mga ganyan to kakabsat iti daytoy nga programa. Ti anyaman nga mula mapitem. Awan ti agmula nga hanang apitem dayjay imula na. No tarong ti mulam, tarong mo lang ti apidam. No saba mo lang ti apidam. No mangga ti apidam. Haan nga agbalbaloy dita. Agmula akmang ti ti karamay tapnon ti bunga na ket karabasa. Haan, kabsat. Nangagasala di tao nga. Nalpas nga nangan ititing nga ti aldaw. Nagararado nga manipod ti bigat. Aging ganat ti nga aldaw. Pugot inyo yad na ba't sirok ti karamay, kabsat. Kunahan na. Saan nga masirib ni Apo Diyos, kunana. Taping nga nagbabat ti bunga na ti karamay. Kaya di niya karabasa ko, nagdadakol ko di na pa yung mabagkat ti bunga na. Kunana. No kumada ti karamay, so nagbunga ti, kasi kadakol ti bunga ti karabasa kunana. Ay kita, kayang-kaya na nga bagkatan kunana. Ang animbag ni Apo Diyos kunana. Kidum na nga kastoy, di ko ang nagangin, nagtibo nga di karamay, nanalpag ti ulo na. Hali, kunana, ay siyak sakit diti saan nga nasayaat, kunana. It's really God is good, kunana. Tano dahi ti karamay, so nagbunga ti kasla kadadakul ti karabasa ti bunga na. Naburak ko man dahi ti ulo ko itata. Thank you, Lord, forgive me. Kunana, iya, tao. Kung kabsat iti da ito yung malam. True Christian, obey and honor their parents in order to have a long life and a good perspective future life. Hallelujah. Sala nga kasta kakabsat, tipudpud no nga Kristiyano, agtulnog iti Diyos. Amo yun, this word Christian. Awan ti haan na nga kayat nga hanga maawagan ti Kristiyano no naggapu iya Pilipinas. Ibaga kada tayo. Tangamin ket ti Pilipinas o Philippines kunada a Christian nation. Yung mamuyo ka diti kaya nga sawon ti Kristiyano kakabsat. Ti Kristiyano ket pasurot ni Kristo. Ti Kristiyano ket adda nga agad-adal iti babaen iti maysa nga manursuro. Ket ti manursuro tayo si ni Kristo. We are the followers of Christ. Kano hanggang nga sumursurot ken Kristo. Saan ka nga agtultulnog iti panursuro ti Dios. Hanggang nga Kristiyano. Kaya no Kristiyano ka, kakabsat, isuday ta ti tao ni Apo Diyos. Ije 1 John chapter 2 verse 3, kasi iti panagkunana, iti umunang Juan, iti kapitulo 2, versikulo 3, kastoy iti si babasa tayo kakabsat. Kunana dito 1 John, chapter 2, verse 3. 1 John chapter 2, verse 3. Kunana dito, nutong pala nyo dagiti bilbilin ti Diyos, awan dua-dua nga amuyo ti Diyos. No addaag ko na, nga amuna ti Diyos, ngem di na met tungpalen dagiti bilbilin na, ulbod ti kasta a tao, ket saan nga agtaeng ti kinapudno ken kuana. Ngem ti mangtungpal iti sao ti Dios, ipakita na anaan-anay ti ayat na iti Dios.
ti pakapnekan nga agbibiyag tayo iti Dios, isu daytoy ti agkuna nga agtalinaed iti Dios, masapol nga agbiag akas iti panagbiag ni Jesucristo. We have the pattern adda DJ paganurutan tayo nga aramidin tayo nga kas ti panagbiag ni Apo tayo ng Jesucristo. Ni Apo Jesus ket He is the pattern of obedience. How to obey His Father. Kasalajay kasabak idi na minsan kakabsat nga malam ti Domingo nga uriam muna DJ kinarigat DJ nang ibaunan ti amana kenkwana. Ngimhaan na nga hanga nagatras. Hanang ako na si di pa lasika mapan. Hada kasi nga ubing niya nga anak. Ibaon tinaganak kang kuana ka. Amuna nga narigat. Di pa lasika nagrigat. Kana apisek ti baw mo. Disgrace his father. Ngem ni Apo Jesus kakabsat isu ti perfect example ti panagtulnog. Kakunana ni Apo Jesus ti pattern tayo. Isu ti example tayo nga kitaan tayo iti panagtulnog iti amana. Isu nga obedience. Tapnon adanamnama tayo kakabsat. Hanlang nga diti rabaw ti daga. Ngem kalpasan pa iti biag dito, tapnon adanamnama tayo, masapol nga agtultulnog tayo. Antay lang agtulnog iti gobyerno tayo. Antay lang kakabsat nga ramon datatang kenanang tayo. Ngem, agtulnog tayo pa'y iti Diyos ta isu ti Ama tayo. After life here on earth, kalpasan ti panagbiag tayo dito. Adda Ama tayo, nga inawat tayo dito rabaw ti daga. Nga agbalin, nga Ama tayo tutiag na nayo ni John. John chapter 1 verse 12. Nga kunana, kadagiti so amin nga imawat, sino inawat tayo ni Apo tayong Jesucristo, inikan na tayo ti kalintigan ni Apo tayo ng Jesucristo o power to become a sons of God. Dahil nga pan nakabalin kakabsat ka, is not the power of attorney, but the power of our Lord Jesus Christ. Dahil isuti ng ted kada tayo ti pan nakabalin, nga agbalin tayo nga anak ti Diyos. Maraydayaw iti Apo. Isu nga na tayo ti Diyos. Isu nga agtultulnog tayo kakabsat. Ket pagtultulnogan tayo, dayjay tatang tayo, nga isu nga agururay kada tayo, ijay langit, madaydayaw iti Apo. May kadua iti maudi, isu dayjay, halaeng nga health or obedience, ti kaya nga sawon ti hope, ngem patience, kinaanos, ada dete kunada, no adati kinaanos niya, no daanos sa dalamo kunada, walang tiyaga, walang linaga, niya, kinaanos kakabsat, masapol nga adati anos tayo, aduna digiti taong hanga makaan anos. Nguray bagada nga ang kay rumrumuar. Ta ano ni ti kastakot, makatulong tayo ti panaka at ti panagwaras iti COVID-19. Nga maduti hanga makaan anos. Dadapay digitay natiliwanda nga ano brada na pandag papalot. Aba nagsusugal. Kabsat. Instead nga makatulong ka iti panaka pasardeng da iti makapatay nga sakit. No nga ita na panam nga nakisugalan ka adag sakit ijay. Ki into nagawid ka. Ki inyawid mo deta virus. Napamunto kinis ni baga mo, tanangahabak ka, kani transfer mo kung kuha na detay virus,
dati asawam nga adda ubing na. Sinakroy na tay anak mo. Nay-transfer mo kang kuha na. Ano pa ti mapasamak kabsa. Hantay pa'y nga nakakita. Kadagitay makunkuna nga naapektaran iti virus. Nga nga makaangas. Padasem man nga hanggang nga umangas. Takitaam no na ti mapasamak. Kasi ti mapasamak kano data dati virus na hanga makaangas. Kabsat. Suga po na nga tumulong tayo agan anos tayo. Tahaan nga agpao daytoy. Hang agpao. Ngem kadagiti Kristiyano kakabsat dati anos da. Ta ije Galacia ti kapitulo 5 bersikulo 22 ken 23. Isu daytoy ti bunga ti Espiritu Santo kina anos. Nanya ket no Kristiyano ka. Ket awan mo ti anos mo. Sa mo ibaga nga dati Espiritu Santo. Ano? Awan mo bunga na kabisa. So nga masapol nga maaddan tayo ti bunga ti Espiritu Santo tapno ni di kastaket adda anos kada tayo. Iti Proverbio di kapitulo 15 bersikulo 18 kasi ti kunana. Ti pungtot patauden na ti riribok. Ngem ti anos yeg na ti kapya. Kunana hot tempers cause argument, but patience bring peace. Sapsapul tayo tital na kadi kagabsat. Nagan anos tayo. Iti Joel chapter 2 verse 13. Kastoy iti panagkunana kakabsat ditoy sinuratan ini Joel. Ni mamadto nga Joel kunana ditoy kakabsat. Ditoy iti kunana ditoy Joel chapter 2. Ni Apo Diyos iti mangbendisyon ti tumunggal may sa kanya tayo iti daytoy nga malam ket sapay kuma tagtultuloy kayo nga maki timpuyog kada kami ta oray no agsardenton ti COVID-19 na dantulat ta daytoy nga programa babaan iti tulong iti Apo ket mangaganda kami iti kastoy nga oras iti malam kada Domingo kakabsat. So nga gyaman kami ti panakamumi nga adda kayo dita. Kunana ni Joel chapter 2 verse 13 to 14. It says here 13-14 ipakita yu ti agsensen na ay apuso yu iti ladingit. Saan nga umdas ti panang rayabyo iti pagananayo. Agsubli kayo iti Apo a Diyos yu. Naasi ken managparabor. Naanos ken tungpalen na ti karina. Sidadaan amamakawan saan amang dusa. Nalabit abaliwan ti Apo a Diyos yu ti panunot na. Ket paraburan na kayon to iti adu nga apit. Iti kasta addanto makan ken arak nga idaton nyo ken kuana. Dito ikakabsat no agan anos tayo. Ket agtultulnog tayo. Kunana dito imbasak kada kayo. Nga uray no ipakita tayo ti panagladladingit tayo. Pigpigisin tayo pay dagiti bado tayo. Gapu iti panagladladingit tayo. Panagproblema tayo. We have the anxiety, trouble in mind. Anya, gapu iti mapaspasama. Awan ti maaramidan na kanya tayo ditoy. Anya, awan ti may tulong na kada kayo dahil ta panagpungpungtot huno dahil panakapukaw yu iti makunkuna nga ano siyo. Kagura yu amin nga aglawlaw kada kayo.
ngem padasin nyo tagsubli iti Apo. Takuna na dito'y agsubli kayo iti Apo. Adyos yo. Ta isukot na asi managparabor dayta nga Diyos. Naanos ken tungpalen na ti karina. Sidadaan amamakawan saan amang dusa. Agsubli kayo iti Apo. Agsubli tayo iti Apo. Ti Apo ti kamang tayo. Iti kastoy nga tiyempo iti pandemic. Iti kastoy nga tinga iti riribok kansip ngot iti biyag. Mapantayo ti Apo ta isu ti silaw. Kunana ni Psalmist David nga ti Apo isu ti silaw ko. Isu ti silaw ti danak. Ni ijay John chapter 1, saritay na ijay nga ti silaw ti biyag ka ni Apo Jesus. Come to Jesus today. Agsubli tayo iti Apo. Ket ti Apo sumublin tumet kada tayo. Ket tulungan na tayo. Maudi amin kakabsat nga letra nga ikan tayo ti kay papanan na day tinamnama isuday jay encouragement. I encourage everyone this afternoon. Ngahan tayo nga mapukpukawan tinamnama. Encouragement can come from many sources. Adu digiti pagtaudan o paggapuan iti encouragement. Nuhan na kaman nga matulungan dagita karubam wano digiti babaknang nga amum nga tumulong ken ka. Makatulong ken ka no agsubli ka iti Apo. Ti presensya ni Apo Dios. Isu daytoy kunana ken Joshua. Nga ti presensya kunanahan kanto nga panawan. Adda agto akan kanayon. Nga mga complaints, mang tungpal, mga ramid, kadagiti ipaagam ko ken ka. Remember the presence of God nga kunana 2 or 3 gathers together in my name. I'm in the midst of them. Dayta ti kariti Apo. Hantayo man nga makita, ngem gapu ti pamati ken gapu iti sao ti Apo tungpalen na taadda iti nagtitingaan tayo. Si didengag ni Apo Diyos kan sikikita kanya tayo, urayan na tayo laeng, nga agsubli, kan mapan, kan kuana. Nga tidaytoy nga malam. I convince, I encourage every one of us to return to God. He love us. Kunana dayti imbasak kada tayo, iti daytoy nga ang malam kakabsat nga ti Apo segun ken ni Joel nga kunana ditoy nga agsubli kayo iti Apo. Come back to the Lord your God. He is kind and full of mercy. He is patient and keeps His promises. He is always ready to forgive and not punish. Hallelujah. Anya pa iti urayan tayo kakabsa. Agsubli tayo iti Apo itataada pa'y tiyempo tayo. Agsubli tayo kan kuana itatanapigsa tayo pa. Tainton na awan ti pigsa tayon ken awan ti panunot tayon. Taday jay muna nga kayat nga sawon iti age ket healthy. Inton hangkan nga na healthy ay kunamton han kanton nga naragsak. Iti sangwanan ni Apo Dios. Tawanton tiraman dagiti naima sa makan. Nga iso nga maramramanam itatta ta napigsa kapay agserbi ka ken agsubli ka iti Apo. The source of encouragement, not only the presence of God, but the words of the Lord, the Bible. Brothers and sisters, don't let your Bible nga hambong nga ipalubos nga dayta Bibliam ketap-tapukan wenno adaditan nga naiduldulinan. Basahom ti sao ti Apo. Saan lang akasta? Mapan ka. Agkulap ka. Karagiti namati. Dagiti naunag ken napigsa ti pamati na nga Kristiyano. Taijay isuda ti katungtong muhammo katungtong dagiti aglukay-lukay ti pamati na. Handa nga makatulong king ka. No di di balakadan da ka, ingkanto mo dita. Kunada ki di king kan, tay ki di jay, tayo, basta.
tila pangaw-awisan daging ka. Maudi amin, kabsat, encouragement. Pray, bring encouragement. Agkararag tayo. Tada ito'y ti dinawat dagiti apostoles idi. Kanya po tayong Hesus Kristo. Handang nga dinawat nga isuro ti apo ida. Kadagiti banbanag nga kinasirib di tirabaw ti daga. Ngem ti dinawat dagiti apostoles ket isuro na ida nga kararag. Tangamin imbaga ni Apo Hesus ida kadakwada idi adda dagiti Getsemani. Idi agkarkararag ni Apo Hesus. Ket napan na kinita digiti apostoles maturog da kuna nagkararag kayo tapnon ti kabusor saan nga umay kada kayo. Ti kararag isu ti alad dagiti Kristiyano. May kadwa nga napan kinita ni Apo Hesus ida ti ammo nagkarkararag da. Ngem saan tan nakaturog da. Kunana ni Apo Hesus agkararag kayo tapnon di kayo nga maitinag guno mayabot iti sulisog. Isu ti mangikanawaking ka. Tati dariwangwang adda ti masangwanan dagiti di na ammo ti agkararag. Ti kabusor isagsagana na ti abot apakay tapwakan. Ngem no agkararag tayo kakabsat, mailisi tayo taday kararag tinalintag dakkel ti maaramidan na. Yung iti da ito nga malam kakabsat, maadan ka kumatinamnama. Anya taramidin tayo kabsat, amnon maadan tayo iti nasalunat, matay tayo man, nagsakit tayo man ditoy. Ngimin kalpasan ni patay no adda tayo nga nakimaymay sa kang Kristo. Matay tayo nga agrupsa nga magungar tayon to kakabsat nga agrupsa. Matay tayo man nga nalaad nga magungar tayon to nga nakapimpintas. Amen! Hallelujah! Isu nga anya ti pagpulkukam, anya ti pakaawanan, ti namnamam. Ingka ken Kristo iti daytoy nga aldaw, madaydayaw iti Apo. Hallelujah. God bless you all and may the Lord be with you. Sapay kumatag dengeg kayong tumanen, nagboya kayong tumanen nintong kastoy nga oras, kan kastoy matlaeng nga aldaw, ni Apo Diyos timang bendisyon kada kayo. Ti kabsatyo, Pastor Ernie Hernando, isu iti nga saba kada kayo. Thank you very much.